Pierwszy dla polskiego przewoźnika Impuls 2 trafi do łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Nowy skład miałem okazję zobaczyć na premierowym pokazie w fabryce Newagu w Nowym Sączu. W tym odcinku zobaczymy, jaki standard wyposażenia nowy skład zaoferuje przyszłym pasażerom. Zapraszam Was do oglądania. Nowa trzyczłonowa i elektryczna jednostka ma około 60 metrów długości. Na pokład zabierze co najmniej 300 osób, w tym 160 pasażerów będzie podróżować na miejscach siedzących. Konstrukcja pojazdu względem Impulsa pierwszego jest dłuższa. Każdy z członów przedłużono o 60 cm, ale jednocześnie zmniejszyła się waga pojazdu, co ma przełożyć się na tańszą eksploatację. Na obu bocznych ścianach nadwozia znajduje się 5 drzwi podwójnych odskokowo przesuwnych. Siedzenia w przestrzeni pasażerskiej ustawiono w układzie 2+2. Pod każdą ich parą znajduje się jedno gniazdo elektryczne oraz gniazdo USB. Tak więc para pasażerów nie popracuje na dwóch laptopach, ale już możliwe będzie podłączenie mniejszych mobilnych urządzeń. W jednostce dostępne są też uchwyty na rowery. Pojazd wyposażony jest w systemy informacji pasażerskiej i monitoringu, będące już standardem dla wszystkich nowych jednostek. W pojeździe jest też niewielki biletomat obsługujący płatności wyłącznie kartą. W wejściach działać mają też kurtyny powietrzne, mające na celu utrzymanie odpowiedniej temperatury we wnętrzu latem i zimą, pomimo otwierania drzwi na stacjach i przystankach. Akcję ratunkową w sytuacjach zagrożenia życia może też wspomóc dostępny na pokładzie defibrylator. Dla rodziny z dziećmi wydzielono w składzie 4 miejsca siedzące ze współdzielonym stolikiem po środku. Na stole znajduje się gra planszowa utrzymana w kolejowym klimacie wraz z wbudowaną kostką. To świetny pomysł na urozmaicenie dziecięcej podróży. Nowa jednostka spełnia rozporządzenie TSI PRM odnoszące się do obsługi osób niepełnosprawnych i o ograniczonej możliwości poruszania się. W związku z tym w jednych drzwiach dostępny jest podnośnik dla wózków inwalidzkich, a w przestrzeni pasażerskiej wyznaczone zostały 2 miejsca postojowe. Do obsługi osób niepełnosprawnych dostosowana została też toaleta. W toalecie znajduje się także przewijak dla dziecka. W kabinach maszynisty naturalnie dostępny jest podgląd parametrów pracy jednostki i bieżących awarii systemu. Są tu też m.in. moduły odpowiedzialne za kierowanie pociągiem, komunikację oraz podgląd obrazu z kamer monitoringu. Znajdują się tu też elementy europejskiego systemu sterowania pociągiem ETCS poziomu 2.
System pozwala na jednoosobową obsługę trakcyjną przy prędkości powyżej 130 km na godzinę, a jednostka dopuszczona będzie do poruszania się z maksymalną prędkością 160 km na godzinę. Łącznie 14 takich zespołów trakcyjnych zasili szeregi ŁKA. Jeden nowy skład kosztował 19 milionów złotych brutto. Umowa poza dostawą i gwarancją obejmuje również utrzymanie składów przez okres 12 lat. W tym celu pod obsługę składów producent zaadaptuje halę na łódzkim Olechowie. Pojazd przed dostawą musi przejść jeszcze proces uzyskania homologacji na torze testowym w Żmigrodzie. Pierwsze zamówione 4 zespoły trakcyjne mają wyruszyć w trasy w grudniu tego roku, a pozostałych 10 sztuk do połowy 2019 roku. Inwestycja ŁKA w Nowy Tabor wiąże się z planami uruchomienia nowych połączeń oraz utrzymującym się wzrostem liczby pasażerów na obecnych trasach. Postępuje też integracja kolei z komunikacją miejską w Łodzi, mówi się wręcz o uruchomieniu połączeń kolei miejskiej. Dalszy wzrost roli kolei spodziewany jest po otwarciu tunelu średnicowego w Łodzi, planowanego na 2022 rok. To powinno przysporzyć ŁKA jeszcze więcej pasażerów, a do ich obsługi kolej potrzebować będzie pojemnych składów. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!